Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban wa taqabbalallahu minna wa minkum. Kullu amin antum bi khair. Ma zilna ma'a tafsir surah at-takwir wa nabda'u bi idhnillahi ta'ala fi al-ayati al-khamisata 'ashar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pertama saya mendoakan Bapak Ibu semuanya, mudah-mudahan kullu am wa antum bi khair. Mudah-mudahan kita senantiasa berada di dalam kebaikan setiap harinya. Kita masih berada di dalam tafsir surat At-Takwir ayat 15. Fala uqsimu bil khunnas. Fala uqsimu bil khunnas. هذه الآية الكريمة الله سبحانه وتعالى يقول أقسم بالنجوم التي تغيب قبل الليل. Di sini Allah bersumpah dengan nujum, dengan bintang-bintang yang terbenam sebelum malam. لا تظهر قبل بزوغ الليل. Bintang ini tidak akan tampak sebelum datangnya malam. نعم. الجوار الكنس أي التي تجري في أفلاكها. Al-Jawaril Kunnas artinya adalah bintang-bintang yang berjalan di gugusan-gugusannya. ثم تختفي وقت الصبح. Lalu perlahan-lahan bintang itu akan menghilang sebelum waktu subuh. مثل الظباء الظبي مثل حيوان الظبي الذي يدخل في بيته إذا رأى الإنسان. Seperti الظبي حيوان يسمى الظبي مثل الغزالة هكذا. غزالة. مثل الغزالة. Seperti zombie itu seperti serigala ya, seperti rubah kali ya. يخاف فيدخل إلى البيت إذا رأى الإنسان. Yang mana binatang ini akan sembunyi ya, masuk dia ke dalam rumahnya kalau dia terlihat oleh manusia. فهذا تشبيه للنجوم. Maka ini adalah perumpamaan yang Allah buat untuk bintang-bintang ini. مثل هذه الظباء. Seperti hewan ini. Rubah ya. السؤال الأول هنا. Pertanyaan pertama, كيف يقول القرآن فلا أقسم ويريد أقسم؟ bagaimana mungkin Allah bisa mengatakan fala uqsim? Itu kalau fala tidak, aku tidak bersumpah, tetapi padahal Allah ingin bersumpah. نعم. إذا جاءت كلمة أقسم في القرآن الكريم وقبلها لا فمعناها التأكيد أي أقسم أقسم. Jika Allah bersumpah dengan menggunakan fala la di sini, maka ini berfungsi sebagai takkid, sebagai penekanan ya, penguatan bahwasanya Allah bersumpah. مثل قوله تعالى لا أقسم بيوم القيامة أي أقسم بيوم القيامة. Sama seperti firman Allah Ta'ala, la uqsimu biyaumil qiyamah. Itu justru artinya bukan aku tidak bersumpah, tapi artinya aku benar-benar bersumpah, penguatan. مثل سورة البلد لا أقسم بهذا البلد أي أقسم بمكة. Sama juga seperti surat Al-Balad, la uqsimu biha dzal balad. Itu artinya aku benar-benar bersumpah demi kota ini, yaitu Mekah. السؤال الثاني. Pertanyaan kedua, لماذا تحدثت الآيات عن النجوم التي في السماء؟ kenapa ayat ini berbicara tentang bintang-bintang yang ada di langit? بما أنه يوم القيامة. Sementara hari kiamat itu, وكان الحديث عن الشمس في أول الآيات. dan
Pertama, ayat pertama berbicara tentang matahari. والنجوم في ثاني الآيات. Lalu di ayat kedua berbicara tentang bintang-bintang. عادت الآيات مرة أخرى على الأشياء التي فوق. Lalu diulang lagi ayat ini sekali lagi sama dengan ayat yang ada di atasnya. النجوم آية من آيات الله تعالى. Bintang adalah salah satu ayat, salah satu tanda daripada tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. وهناك آية أخرى. Dan di sana ada ayat tanda-tanda kebesaran lain. وهو الليل. Dan itu adalah malam. إذا أقبل وإذا أدبر. Jika malam itu datang dan malam itu pergi. وكذلك آية أخرى يقسم الله بها. Dan begitu juga ayat yang lain ketika Allah bersumpah dengan menggunakannya. الصبح وقت بزوغ النور الآن. Subuh ini sekarang adalah waktu hilangnya. لكن القرآن قال تنفس. Subuh. الصبح قبل وقت بزوغ النور ظهور النور. Subuh adalah waktu akan datangnya cahaya matahari. نعم. والآية هنا تقول تنفس. Dan ayat di sini berbicara tentang tanafas. وكأن الصبح كائنا حيا. Seolah-olah subuh itu tanafas ya. Subuh itu adalah suatu makhluk yang hidup. لذلك يقول تنفس. Oleh karena itu Allah mengatakan subuh itu tanafas, subuh itu bernapas gitu ya. والتنفس هذا نسيم الهواء. Dan bernapas di sini adalah menarik udara. طيب هنا في هذه الآيات. Baik, di sini di ayat ini قسم بثلاثة أشياء. Allah bersumpah dengan 3 perkara. النجوم. Yang pertama bintang, الليل. malam, والصبح. subuh. على ماذا أقسم الله عز وجل؟ Atas apa Allah bersumpah? هذا القرآن قول رسول كريم. Bahwasanya Allah bersumpah bahwasanya Quran ini adalah benar-benar ya إنه لقول رسول كريم أي هذا الذي نزل به جبريل عليه السلام. bahwasanya Al-Quran ini benar-benar didatangkan lewat perantaraan malaikat Jibril alaihissalam. إذن هنا القسم من أجل أن يقول نزل القرآن على يد رسول كريم. Jadi ayat ini mengatakan bahwasanya Al-Quran ini diturunkan lewat perantaraan Rasul yang Karim, utusan yang mulia. الرسول الكريم هو جبريل عليه السلام. Rasul yang mulia, utusan yang mulia di sini maksudnya adalah Jibril alaihi salam. لأن الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم سيأتي بعد ذلك في الآية التي تقول وما صاحبكم بمجنون في الآية 22. Karena pembicaraan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu justru ada nanti setelah ayat berikutnya, yaitu ayat ke wa ma sahibukum bimajnun, ayat 22 itu. إذن الآية الأولى تصف لك جبريل عليه السلام. Jadi ayat yang pertama mensifatkan kepada kamu Jibril alaihi salam. هو رسول يعني ينزل يبلغ. Dia adalah seorang rasul, seorang utusan yang diutus untuk menyampaikan sesuatu. وهو كريم عند الله عز وجل. Dan Jibril itu karim, mulia di sisi Allah azza wa jalla. له مكانة عظيمة فهو سيد الملائكة. Jibril ini mempunyai kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. كريم يعني ذو وجاهة ومنصب عظيم شريف. Karim itu artinya adalah orang yang memiliki kedudukan yang mulia, kedudukan yang tinggi. ذي قوة قوته شديدة جدا. Dzi quwwah, yaitu yang memiliki kekuatan yang sangat dahsyat. جبريل عليه السلام له 600 جناح. Jibril alaihissalam memiliki 600 sayap. كل جناح منهم يسد ما بين السماء والأرض. Setiap satu sayapnya itu akan menutupi
antara langit dan bumi. رفع قرية لوط عليه السلام على جناح واحد وألقاها. جبريل عليه السلام لما أراد الله عقوبة قوم لوط رفع القرية كلها على جناح واحد ثم ألقاهم من فوق. Jibril alaihissalam ketika mengazab negeri kaumnya Nabi Lut alaihissalam, itu Jibril hanya menggunakan satu sayapnya saja. Dengan menggunakan satu sayapnya, Jibril mengangkat negeri kaum Lut, lalu dibalikkannya, dilemparkannya negeri itu hanya dengan satu sayap saja. فهو ذو قوة شديد القوة. Maka Jibril itu adalah malaikat yang sangat kuat. عند ذي العرش مكين ذو مكانة عظيمة عند الله سبحانه وتعالى. عند ذي العرش عظيم. Beliau adalah yang memiliki ذو مكانة, yang memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Ta'ala. مطاع من أهل السماء. Adalah satu di antara penduduk langit yang paling taat kepada Allah. إذا أمر جبريل عليه السلام أهل السماء أطاعوا. Dan Jibril juga jika menyuruh penduduk langit, malaikat-malaikat yang lain itu jika disuruh Jibril, itu malaikat-malaikat lain akan tunduk patuh kepada Jibril. أيضا جبريل عليه السلام أمين على هذا الوحي. Dan juga Jibril alaihissalam itu adalah amin, kepercayaan, malaikat kepercayaan Allah untuk menyampaikan wahyu ini. لا يزيد في الوحي ولا ينقص. Jibril tidak akan menambah sedikit pun wahyu yang diantarnya maupun menguranginya. ما هي مواصفات جبريل عليه السلام في هذه الآيات؟ Jadi apa itu sifat-sifat karakter Jibril alaihissalam di ayat ini? Pertama, dia adalah seorang utusan, كريم, seorang yang mulia, ذي قوة, malaikat yang kuat, له مكانة عند ذي العرش, dia memiliki kedudukan yang tinggi di arsy, يطاع من أهل السماء, dia adalah malaikat yang dipatuhi di langit, أمين على الوحي, dan dia adalah malaikat yang amin, yang dipercaya untuk menghantarkan wahyu. 6 صفات لجبريل عليه السلام في هذه الآيات. Jadi ada 6 sifat Jibril di dalam ayat-ayat ini. ربما يسأل إنسان Mungkin orang akan bertanya-tanya, هذا القرآن كلام الله أم قول جبريل؟ Al-Quran ini kalam Allah atau kalam Jibril? هذا كلام الله. Ini adalah kalam Allah. طب لماذا يقول إنه لقول رسول كريم؟ Lalu kenapa ayat ini mengatakan Al-Quran ini adalah kalam Rasul yang mulia itu? Maksudnya Jibril. المقصود أنه نزل من عند الله به يبلغه. Maksudnya hanya bahwasanya Al-Quran ini diturunkan, ya, dibawa oleh malaikat, perantaraan malaikat Jibril. إذن هذه الآيات لماذا تصف جبريل كثيرا عليه السلام؟ Lalu kenapa ayat-ayat ini mensifati Jibril alaihissalam dengan sifat yang banyak sekali? حتى يقول لك الملك الذي نزل بهذا الكتاب ملك عظيم نزل بكتاب عظيم على نبي عظيم. Supaya, ya, ayat ini menyampaikan kepada kamu bahwasanya kitab yang azim ini, yang besar, yang agung ini diturunkan, diantar lewat perantara malaikat yang juga azim, malaikat yang paling agung, dan disampaikan kepada Rasul juga yang azim, yang paling agung, yaitu Rasulullah SAW. Ila ummatin azimah. Dan juga disampaikan kepada umat yang azimah, umat yang paling agung juga, paling besar, yaitu يصفوه بهذه الصفات حتى يقول لك هذا الكتاب لم يتغير. Disampaikan dengan sifat-sifat tadi itu, sifat Jibril tadi itu, supaya ayat-ayat di dalam kitab ini tidak berubah.
لم يزد جبريل فيها ولم ينقص منها. Jibril tidak menambah sedikit pun dan juga tidak mengurangi sedikit pun. ثم التفتت الآيات في الآية 22 إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Lalu ayat berpaling kepada ayat berikutnya, itu ayat 22. ayat 22. وما صاحبكم بمجنون. أي يا أهل مكة ليس محمد صلى الله عليه وسلم مجنونا. Wa ma sahibukum bimajnun. Wahai penduduk Mekah, sahib kamu itu, maksudnya Muhammad SAW itu bukan orang gila. السؤال الأول: Pertanyaan pertama, لماذا قال القرآن وما صاحبكم ولم يقل وما محمد صلى الله عليه وسلم؟ kenapa Al-Quran mengatakan wa ma sahibukum, bukanlah sahibmu, tetapi mengapa mengatakan wa ma sahibukum, bukanlah sahibmu itu? Kenapa Al-Quran tidak mengatakan begini, wa ma Muhammadun, bukanlah Muhammad itu? أو وما رسولكم بمجنون. Atau kenapa Al-Quran tidak mengatakan wa ma rasulukum bimajnun, kenapa dan rasul kamu itu bukan orang gila? لماذا القرآن يقول صاحبكم؟ Kenapa Al-Quran mengatakan wa ma sahibukum? صاحبكم الذي معكم في كل لحظة. Sahibukum itu artinya adalah orang yang senantiasa bersama kamu di setiap waktu. رأيته وهو صغير حتى كبر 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 كل هذا أمام عينك. Kamu melihat anak kecil, ya dari kecil dia besar, tambah besar, maka هو صلى الله عليه وسلم أمام أعينكم يا قريش منذ أن ولد. Ya, kalau kamu memiliki anak, ya dari kecil besar, maka anak kamu itu selalu berada di depan kamu, kan? Maka Rasulullah SAW ini seperti itu juga, bahwasanya مع قريش. Rasulullah ini hidup di depan mata orang Quraisy dari kecilnya, anak-anaknya, remaja sampai besar. ليل نهار يمشي بينهم. ليل نهار يمشي بينهم. Siang dan malam, ya Rasulullah SAW itu berjalan di depan mata mereka sendiri. لم يكذب. Mereka melihat Rasulullah itu tidak pernah berdusta. أعقل الخلق صلى الله عليه وسلم وأذكاهم. Adalah seorang yang paling cerdas, seorang yang paling baik. كانوا يسمونه الصادق الأمين. Mereka dulu menyebut Muhammad itu Shadiqul Amin, orang yang paling jujur, orang yang paling amanah. لا يقولون على المجنون أمين ولا صادق ولا عاقل. Orang tidak mungkin kan mengatakan, menggelar orang gila sebagai itu orang amanah, itu orang jujur, nggak mungkin. كأن القرآن يقول لهم لماذا أنتم الآن تقولون عنه هذا الكلام. Seolah-olah Al-Quran ingin mengatakan, kenapa kamu sekarang mengatakan kalam seperti itu? تقولون مجنون. Ya, kamu mengatakan Muhammad itu majnun, gila. أو تقولون شاعر. Lalu kamu katakan Muhammad itu seorang syair, seorang penyair. ساحر. Lalu kamu katakan Muhammad itu seorang penyihir. كاهن. Kamu katakan Muhammad itu seorang dukun. هم بحثوا عن كل اسم قبيح ينسبونه إليه صلى الله عليه وسلم. Mereka selalu mencari gelar-gelar yang jelek untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فالقرآن العظيم يرد بكلام قصير. Maka Al-Qur'anul Karim ini membantah kalimat-kalimat mereka itu hanya dengan kalimat yang pendek. هو صاحبكم. Al-Quran mengatakan itu Muhammad sahib kamu. ليل نهار معك. Ya, siang dan malam Muhammad itu bersama kamu. منذ الصغر حتى الكبر. Dari kecil sampai besar. تراه أعقل الناس. Kamu melihat Muhammad adalah manusia yang paling berakal. وتحكمه فيما شجر بينكم. Dan kamu meminta dia menjadi hakim selalu. Ketika kamu di antara kamu itu saling berselisih. فيدخل الكعبة صلى الله عليه وسلم قبل أن يأتيه الملك جبريل بالوحي قبل أن يكون رسولا. Dan Muhammad itu sudah masuk ke dalam Ka'bah
sebelum Muhammad itu menjadi rasul, didatangi oleh Jibril. وكانت قريش مختلفة. Dan dulu orang-orang Quraisy ini selalu saling berperang, saling berselisih. من يضع الحجر الأسود في مكانه. Siapa yang telah meletakkan batu Hajarul Aswad kembali di tempatnya? فإذا به صلى الله عليه وسلم يحكم بينهم. Jadi itu adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi hakim di antara mereka قبل أن يكون رسولا. sebelum Muhammad itu menjadi seorang rasul. فكان عندهم صلى الله عليه وسلم من أعقل الخلق. Maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling berakal, orang yang paling cerdas. فالقرآن يقول له ما الذي تغير. Maka Al-Quran mengatakan kepada mereka, kamu kok sekarang berubah gitu, kok bisa berubah? هذا صاحبكم. Ini kan الآن sahib kamu Muhammad ini. أصبح مجنونا. Lalu sekarang dia apakah menjadi gila? الآن يصبح شاعرا. Apakah sekarang Muhammad menjadi penyair, menjadi penyihir? أمس تقولون صادق أمين. Padahal kamu baru kemarin mengatakan Muhammad itu adalah orang yang jujur, orang yang amanah. اليوم هو كذاب على الله. Sekarang kamu katakan dia adalah orang yang pendusta. ولقد رآه بالأفق المبين. أقسم لكم أن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى جبريل عليه السلام. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Di sini Allah bersumpah bahwasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar melihat Jibril alaihi salam di ufuqil mubin. الأفق المبين جهة الشرق عند طلوع الشمس. رآه في الناحية الظاهرة. Ufuqil mubin adalah ujung مطلع الشمس. ya, tempat terbitnya matahari, ya. لأنه إذا طلعت الشمس من مكان فكل شيء ظاهر في هذا المكان. Karena setiap matahari terbit di satu tempat itu, maka tempat itu lalu akan menjadi diterangi oleh cahaya matahari. رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل جالسا فوق أمام عينه. Rasulullah SAW melihat Jibril alaihissalam duduk di depan قريب من الجهة التي تخرج فيها الشمس. Ya, Rasul melihat Jibril duduk di dekat ufuk itu, di dekat tempat terbitnya matahari. فحتى يكون واضحا له صلى الله عليه وسلم. Sampai Jibril itu menjadi sangat terang, sangat jelas bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربما يسأل إنسان. Mungkin orang akan bertanya-tanya. Alhamdulillah. Ya ampun. لماذا يصف الله عز وجل رؤية النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل؟ Kenapa Allah SAW menerangkan ini, mensifatkan ini, bagaimana Nabi SAW itu melihat Jibril alaihissalam بصورته الحقيقية. dengan penampakannya, dengan wujudnya yang asli. لأن جبريل عليه السلام كثيرا ما يأتي للنبي صلى الله عليه وسلم في صورة بشر. Karena Jibril alaihissalam itu sering juga mendatangi Nabi dengan bentuk yang lain, misalkan dengan bentuk manusia. لماذا في هذه الحالة؟ Tetapi kenapa dalam kondisi ini القرآن يقول رآه بصورته الحقيقية. Ya, Al-Quran mengatakan bahwasanya Muhammad melihat Jibril dalam bentuknya yang hakiki, yang asli. لأن بعض المشركين قالوا به جنون فيظن أنه يرى شيئا. Karena orang-orang Quraisy itu mengatakan bahwasanya Muhammad itu gila. Dia menyangka dia melihat sesuatu. فأقسم الله لهم. Maka Allah Subhanahu wa taala bersumpah kepada mereka, لقد رآه حقا وصدقا. sungguh Muhammad itu benar-benar melihat Jibril dengan nyata.
إذن فما يراه حقيقة لا خيال. Jadi Nabi Muhammad itu benar-benar melihat Jibril dengan hakiki, dengan nyata. Itu bukan khayalan. ثم جاءت الآية التي بعدها. هذا في حدث ماذا؟ نعم. جبريل في حدث ماذا؟ بعد قبل نزول سورة الإسراء وبعد نزول سورة العلق. Oke. في إسراء Mi'raj ini? لا, هذه قبلها. Jadi peristiwa ini terjadi sebelum Isra Mi'raj ya. Tadi saya sangka ini waktu Isra Mi'raj. Ternyata ini sebelum بعد وجوده في الغار, setelah وجود النبي صلى الله عليه وسلم في الغار ورآه ونزلت سورة اقرأ, نزلت هذه السورة بعده. Ya, Nabi SAW melihat ini ketika beliau di dalam Gua Hira ya, ketika turunnya. بعده. Setelahnya, setelah peristiwa turunnya Al-Quran pertama kali di Gua Hira. نعم, رآه أمام عينه. Nabi Muhammad SAW benar-benar melihat Jibril itu di depan matanya, di ufuk matahari tadi. ثم قال القرآن. Lalu Al-Quran mengatakan في الآية الرابعة والعشرين di ayat ke-24, وما هو على الغيب بضنين ليس محمد صلى الله عليه وسلم ببخيل على الوحي. Wama Muhammad wama huwa 'alal ghaibi bidonin, artinya adalah Muhammad SAW itu bukanlah orang yang bakhil, orang yang pelit dengan wahyu. Itu pasti disampaikannya semua. Yani lan yamna'a ankum wahyullah, wahyallah. Yaitu Nabi Muhammad tidak pernah ya menyembunyikan sedikit pun daripada wahyu Allah daripada kamu. Inna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yantadhiru minkumul mal hatta yu'tiyakumul wahy. Nabi Muhammad SAW juga tidak pernah menunggu uang daripada kamu. Falaysa huwa bikahin. Karena Nabi juga bukan seorang dukun. Amma al-kahin, adapun dukun, la yu'tikum syai'an illa idza a'taitumul mal. Dukun tidak akan memberikan kamu sesuatu sebelum kamu memberikannya sesuatu. Amma Rasuluna sallallahu alaihi wasallam fala yas'alukumul mala asla. Adapun Rasul kita sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak meminta apapun dari kamu. Wa ma sahibukum 'alal ghaibi bidhanin. Dan wa ma sahibukum 'alal ghaibi bidhanin. bidhanin bidha fi al-qira'ah al-ukhra. Ada? Wa ma sahibukum 'alal ghaibi bidhanin, hunaka qira'ah bidhanin. Di sana ada juga qiraat bidha dengan huruf dhat. Wa ma wa 'alal ghaibi bidhanin. Wa hadhihi qira'atu sahihah. Dan itu juga qiraat yang benar. Lakin laysat li hafs. Tapi itu bukan qiraatnya hafaz. Ma ma'na hadhihi al-qira'ah bidhanin? Ma ma'na qira'at bidhanin? Kalau qiraatnya bidhanin dengan dha ya, apa maknanya? Bidhanin ay laysa kadzaban. Bidhanin artinya bukan pendusta. Jadi Muhammad itu bukan pendusta. Laysa sallallahu alaihi wasallam bimuttahaman bil kadzib. Bukanlah Nabi Muhammad SAW itu orang yang seperti yang dituduhkan, yaitu adalah seorang yang pendusta. Fahuwa as-sadiqul amin. Maka beliau adalah seorang yang jujur dan amanah. Fil ayatil khamisati wal 20. Lalu di ayat ke-25, وما هو بقول شيطان رجيم هذا القرآن ليس قول الشياطين. Al-Quran ini bukanlah perkataan syaitanir rajim. لكنه ليس قول الشيطان المطرود من رحمة الله بل قول الأنبياء والصديقين. Al-Quran ini bukanlah perkataan syaitan yang telah dikutuk, yang telah dilaknat, tetapi Al-Quran ini adalah perkataan Allah Subhanahu wa taala. Nah, هذا ليس قول الشياطين بل هو قول الله إلى أنبيائه. Tetapi ini adalah firman Allah, perkataan Allah kepada para nabinya. فأين تذهبون بعد هذه الحجج في القول في القرآن العظيم؟ Lalu kemana kamu pergi ya setelah datangnya hujah-hujah ini? بعدما بينا كل هذه الحجج ماذا ستقولون؟ Setelah kami menjelaskan hujah-hujah ini, ya dalil-dalil ini. بينا لكم بالأدلة صدق محمد صلى الله عليه وسلم. Kami telah menjelaskan kepada kamu dalil-dalil yang benar tentang kenabian Muhammad SAW ini. فماذا ستقولون الآن؟ Lantas kamu mau ngomong apa sekarang?
In huwa illa dzikrun lil alamin. In huwa illa dzikrun lil alamin. Hadzal Qur'an nazala mau'izatan wa tadhkiran likulli nas. Al-Quran ini diturunkan sebagai mau'izah, sebagai tazkirah, pembelajaran untuk semua manusia. Wa kadzalika al-jan. Dan untuk jin juga. Huwa illa dzikrun lil alamin innahu tadhkiratun lakum bikulli khairin. Illa dzikrun lil alamin. Al-Quran ini adalah tazkirah, peringatan ya untuk kamu, untuk lil alamin, untuk seluruh alam. Lakin lan yantafi'a bihi illa al-muttaqun. Tetapi tidak ada orang yang bisa mengambil manfaatnya dari Al-Quran ini kecuali hanya orang-orang yang bertakwa. Man syaa'a al-istiqamah waffaqahu Allah wa a'anah. Barang siapa yang istiqomah, maka Allah akan memberikannya. Liman syaa'a minkum an yastaqim man arada al-istiqamah waffaqahu Allah wa a'anahu laha. Barang siapa yang ingin istiqomah, maka Allah akan menolongnya, Allah akan membantunya memberikan istiqomah. Al-muhimmu anna al-qalba yuridu al-istiqamata fi'la. Yang penting kamu memiliki istiqomah di dalam diri kamu. Turid an tahsul ala al-istiqamah. Kamu benar-benar mau untuk istiqomah. Lakin kullu masyiatin lil 'abdi murtabitatun bi masyiati rabbi. Tetapi kemauan, keinginan hamba itu terikat dengan keinginan Allah Wa ma Subhanahu wa ta'ala. tasha'una illa an yasha' Allah rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an yasha' Allah rabbul alamin. Yani kullu masyiatin lakum lan tatahaqqaq illa idza sya'aha Allah wa adhin. Yaitu semua kemauan kamu, keinginan kamu tidak akan terjadi, tidak akan terrealisasi kecuali jika Allah pun menginginkannya. Al-ma'budu bihaqqin. Allah al-ma'budu bihaqqin. Allah Subhanahu wa ta'ala yang disembah dengan yang sebenar-benarnya. Rabbul alamin, khaliqul alamin. Allah adalah Rabbul alamin. Allah adalah pencipta alam semesta. Idzan hadhihi suratul karimah Surat-surat yang mulia ini tatahaddatsu an hadhihi al-ayat al-kawniyah berbicara tentang tanda-tanda kebesaran yang terdapat di alam semesta wa tatahaddatsu an ayat al-Qur'an al-'azim. dan berbicara tentang ayat sifat-sifat daripada ayat Al-Quranul Karim. Tatahaddatsu an al-Qur'an, ayat al-Qur'an wa tatahaddatsu an al-ayat al-kawniyah. Berbicara tentang tanda-tanda ayat-ayat Al-Quran dan juga berbicara tentang ayat-ayat tanda-tanda yang terdapat di alam semesta. Wa taruddu 'ala asy-syubuhat allati atharaha al-musyrikuun haula al-Qur'an wa rasulihi wa malakihi. Dan membantah syubhat-syubhat yang dilemparkan oleh orang-orang kafir tentang malaikat Jibril dan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wasafat al-Qur'an al-'azim bihadafihi wa ghayatihi. Lalu Allah dan وصفت القرآن العظيم بالهدف الذي جاء من أجله. Dan menjelaskan sifat-sifat Al-Quranul Karim ini dengan segala tujuan dan maksud daripada Al-Quranul Karim. وبينت من سينتفع بالقرآن. Lalu siapa yang akan mengambil manfaat dari Al-Quran? إذن هذه السورة الكريمة Jadi surat yang mulia ini تحكي لك أقوال المشركين عن القرآن ورسوله وملائكته. Menceritakan kepada kamu bagaimana dulu perkataan orang-orang musyrikin kepada malaikat dan Rasulullah SAW. وهذا من جميل فعل القرآن الكريم. Dan ini adalah daripada keindahan Al-Quranul Karim. حكى لك الشبهات التي تقال عن القرآن ورد عليها. Menceritakan kepada kamu syubhat-syubhat yang dilemparkan kepada Al-Quran lalu dia menolaknya, membantahnya. حكى لك الشبهات التي قيلت عن النبي صلى الله عليه وسلم ورد عليها. Menceritakan kepada kamu syubhat-syubhat yang dilemparkan kepada Nabi Muhammad SAW, lalu ayat-ayat ini membantahnya. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بالقرآن العظيم. Kita berdoa meminta kepada Allah mudah-mudahan dapat mengambil manfaat daripada Al-Quranul Azim يجعلنا من أهله وخاصته. dan menjadikan kita daripada orang-orang khususnya
نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه الأيام أيام نصر وتمكين للمسلمين. Dan kita meminta kepada Allah mudah-mudahan menjadikan hari-hari kita ini menjadi hari-hari yang menguatkan kita kaum muslimin. وصلى الله على نبينا وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.